Ja, Rafnir, þú varst nú ekkert sérstaklega ánægður þegar ég talaði við eftir síðasta leik, þú ert nú ekkert, þú eru ekkert ánægður í núna. Nei, alls ekki, og eiginlega bara, gambrar ef eitthvað, þetta er bara umlegt, ógustan lýlegt. Hvað finnst þér vera að? Það er kannski sjöng sér að tapa á móti Haukum, það við vitum að þetta verður alltaf hörkuleikur, það bjóst þetta ekki kannski engi við ja, þessum mun á liðum. Nei, þetta átti þetta að vera hörkuleikur með að við bara, veist, með bara tvö góð lið og maður bjóst bara við hörkuleik en það kom svo sem fljótt á daginn að yrði það ekki og bara enn og aftur, veist, þetta er bara ótrúlega erfitt þegar að maður mætir ekki með sjö tilbúna mendileiks þá lið sjaldan sterkari veikast í leikurinn og það bara svolítið var þannig í dag hjá okkur þetta var bara, veist, það voru bara og margir ekki tilbúnir að berjast, ekki tilbúnir að vera með þannig að þá endar þetta svona. Mikið með við það sem segir að þá náttúrulega mikil munur á því hvaða stelpurnar voru virkilega tilbúnar alltaf í fyrsta leikjum. Já, ég meina, og heimavelli, skilur við, þá eru allir rosa mikið tilbúnir og rosa gaman að spila. En þetta virðist alltaf vera eitthvað erfar fyrir okkur að koma út og geta að spila handbolta. Þannig að það er eitthvað sem við þurfum að vinna í og vinna með. Bara mæti í sóknarleiki, það væri ágætis tilbúning. Það var framleikurinn sem var flottur og það var reynt að koma í deginu fyrr þannig að það spurði hvort þeir bara fara að koma deginu fyrr og taka þetta bara að hella eina helgi í hvern leik. Gjaldkennur verður ekki dánað með það? Nei, sennilega ekki. En ef það er til þess að fá það til að spila handbolta almennilega þá er það svo sem alveg spurningum ekki. Já. Þegar við erum alltaf eins og segir mikið svona bara andlis í liðinu, eitthvað sem hún þarf að setja stífi með stelpunum greina. Já, ég meina auðvitað eins og þetta er alltaf bara, veist, þessi leikur hafði ekkert með handbolta að geta að gera og þetta er alltaf ekkert annað en bara hausinn og vera klár við þetta og ég meina, þetta er bara þannig handbolta. Liðið sem er meira tilbúið til að berast með það, ég vinna yfir það. Það voru hekkað þær í dag. Það er svo sem staða liðsins er alltaf bara, hún er bara mjög góð. Já, ég meina, fjóri búin að tapa þær, hún var ennþá betri fyrir tveimur ekki síðan, en Það er mér auðvitað vissur að ég þarf ekki taflist í gegnum þessa deild. Þetta er alltaf það að jöfn lið og allir eru að fara að vinna alla svolítið þarna á toppnum. Þannig að það var alveg vitamál að við myndum tapa en, þú veist, ég segi, það er eitt að tapa og tapa svona. Takk fyrir það.